Moje oczy znowu zaczynają płonąć. Muszę mrugnąć! Mówię. Czysto! Mówi Randall. Czysto! Mówi Will. Randall nadal czyści. Will jest za mną z prawej. Chcę się odwrócić, sprawdzić, ale... Ta rzecz. To tylko farba w sprayu, prawda? Oczy? Bo niby jak to się kurwa patrzy prosto na mnie. Reszta chłopaków mówi, że mają to samo. Jebana zielona farba patrząca prosto w ich duszę. Nie widzę Willa, ale wyobrażam sobie, że sra w gacie. Jest najbardziej zielony z nas wszystkich. Czy to się właśnie ruszyło? Nie. Pieprzona paranoja. Zostałeś kiedykolwiek zaatakowany przez zwierzę? Pies dostarł się do mojej nogi, gdy miałem 12 lat. Dostałem zastrzyk przeciw wściekliźnie i takie tam. Ja... muszę mrugnąć, chłopaki. Mówił Will trzęsącym się głosem. Czysto. Mówi Randall. Czysto. Mówię ja. Totalnie ustalony ze strachu. W każdym razie, zaraz przed tym, jak zostaniesz zaatakowany... Jest taki moment, gdy twoje ciało i mózg wiedzą, co się stanie, nawet jeśli twój umysł tego nie wie. To instynkt. Ciało się napina, pojawia się adrenalina. Walcz albo wiej. Albo, jak w moim przypadku z psem, stój kurwa w miejscu. Nieważne. Ciało jest gotowe, by zareagować. No i tak jest cały czas przy tej jebanej statule. Jak kurwa masz zareagować na jebany kawał betonu? Randall stoi tam i robi co może, by wyszli to coś, co jest na podłodze. Czemu oni już woją do tego dronów? Muszę mrugnąć. Mówi Randall. Czysto. Mówi Will. Czysto. Mówię ja. Cóż, za kilka minut będzie moja kolejne mapowanie. Nie mogę się odwrócić, ale stąd widzę, że Will nie popisał się w swojej strefie. Będę musiał to... Co? Nie! Kurwa! Ja patrzyłem! To nie było na... Randall upuścił jebanego łopa. Dopadł Willa. Spojrzałem tylko na ułamek sekundy. To jebany instynkt! To jebany instynkt! Niby jak to coś zmierzało do mnie. Czemu? Co do chuja to zyskują z tamkarki? Czemu musiała zrobić to Willowi? Jestem zły. Chcę przybać tej brzydkiej kurwie w ryj. To chyba bitewna reakcja. Cholera, to jest pojebane! To wszystko jest pojebane! Czemu ta rzecz ma wybierać, kto kurwa przeżyje, a kto nie? Jestem w tym zjebanym miejscu prawie rok. Widziałem mnóstwo pojebanego gówna. Przetrwałem mnóstwo pojebanego gówna. Czuję, jak te oczy mnie oceniają. Jasne. Zrobiłem pewnie straszne rzeczy, by tu trafić. Ale czy to kurwa jest tego warte? Miałem swoje powody. Zrobiłem, co musiałem. Spłaciłem swój jebany dług. Ja... Spłaciłem swój jebany dług. Dźwięk opuszcza moje usta. Czuję, jak na mojej twarzy formuje się uśmiech. Słyszę słów Randalla. Will? Co do chuja? Mop? On po prostu... Will! Mój śmiech mu przerywa. Mój umysł przeszywa wzrok tego czegoś. Chyba rozumiem. Reocze. Wskazuję na statuę. Moje oczy płoną, ale nie mogę teraz mrugnąć. Jeszcze nie. Leo, co do chuja? Randall jest zaniepokojony. Nie winię go. Fartuchy mówią coś przez interkom, ale nie słucham. Wszystko. Cały ten trud. Niebezpieczeństwo. Niepokój. Czemu? Walczyłem całe życie. Walczyłem o więcej pieniędzy. O lepsze życie. O kolejne spotkanie z moją mamą. I patrzcie, jak skończyłem. Twarzą w twarz z jebanym końcem. Tym jest ta rzecz. Końcem. Nie patrzę w twoją duszę, bo chcę cię zabić. Widź tę pierdoloną ironię tego wszystkiego. Ironię ciebie. Życie to chaos. Męczarnia momentu urodzenia. Po prostu płyniesz przez czas, dopóki dotrzesz do dna. a potem to koniec. Nie ma cię. Zostajesz zapomniany. To po prostu chce, byś zamknął oczy, a potem to się kończy. Zwykły cel, a patrząc na Willa, działający. On już się nie boi. Leo, stary, słuchaj, nie wiem co się z tobą dzieje, ale muszę mrugnąć. Tak, teraz, natychmiast. Słyszę go. Ja też muszę mrugnąć. Łzy płyną mi po twarzy. Czuję, jak łączą się z potem. Wiją się w dół po linii szczęki na szyję. Ja się nie śmieję. Czysto. Uśmiecham się, mówiąc to. Oczy końca się nie ruszają. Oczy, które nie powinny być prawdziwe. Znaczy, to tylko farba, prawda?